Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Yang saya muliakan Fadilatul Ustaz Bayhaqi Abdullah selaku pengurusi sesi pada hari ini, dan saya muliakan seluruh pimpinan kerajaan dan Parlimen dan Ekonomi Negeri, yang dimuliakan para asatidzah, pimpinan jabatan-jabatan keadaan di masyarakat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa rahmi dan tasyakkur untuk Allah karena pada sepanjang hari ini kita berada dalam satu wacana ilmu, dan amat penting lagi kerana kita sedang sama ada berhadapan dengan isu kegunaan kalimat Allah yang telah memberikan satu kejutan besar, kejutan nasional ataupun budget, orang kata budget, satu kejutan, ya, budget kebira, arti hadiah. Alhamdulillah, negeri Kelantan menyambutnya dengan budaya ilmu. Negeri-negeri lain berubah, terutama negeri yang berasal dari Alhamdulillah ke hadapan, ya. Dan saya diundang oleh tabur penyakit lagi dan NGO di sini, di mana seperti sebanyak saya sudah menyiapkan beberapa halaman dua hari yang lalu. Setelah melihat semua tulisan-tulisan berbincang, berubah, berinteraksi, mengambil semangat, inspirasi dengan insyirah sadr ketika isu ini bergelombang di kalangan orang yang alim, orang yang kurang ilmunya, orang yang tidak punya ilmu, di kalangan orang yang begitu emosi, termasuk sahabat-sahabat karib saya, beberapa orang yang begitu emosional, yang tinggi suaranya kepada saya, ya. Tapi alhamdulillah saya dua ini sudah turun kepanasannya, ya, karena balik kepada tradisi ilmu. Bila dia menyatakan kepada kaum yang lain, saya dengar nampaknya hujah-hujah dari segi ilmiah akademik nampaknya begitu kukuh, ya. Sekarang ialah soal bagaimana kita menghadapi wakil Malaysia. Alhamdulillah, ketua saya tadi Ustaz Fadilatul Ustaz Dr. Siti Fadil, dan saya kenali dia sebelum sekolah menengah agama itu saya itu 2 tahun 69, bukan sekarang. Nampak ada perbezaan sedikit dari segi melihat isu yang baru ini. Beliau menyatakan kebimbangan, dan saya juga merasakan ada kebimbangannya, tapi saya pada hari ini nak memberi fokus terkis kepada bagaimana nak mengurus kebimbangan supaya tidak ada lagi. Mudah-mudahan ini merupakan jalan saya. Pokoknya kita ada berbeda pandangan. Ikhtilaf ummati rahmah. Perbedaan pandangan itu satu rahmah. Dan yang penting lagi, saya ke Singapura membincangkan hari ini beberapa malam yang lalu dipanggil oleh Bergas. Sungguh bergembira saya kerana para asatidzah Bergas, ulama-ulama muda, terutama yang daripada Jordan, yang daripada Syria, macam sahabat yang belajar di Syria, di Jordan, di mana di sana masyarakat Kristen agak penting. Dan saya juga pernah duduk di Lebanon setahun 4 bulan perang masa balik, belajar di sana. Saya dihantar oleh
khususnya Semenanjung memang dia merupakan satu yang agak berlainan, karena hatta dibandingkan dengan Sabah dan Sarawak pun, walaupun hujan itu tidak digunakan, kawan-kawan kita mengatakan Sabah lain suasananya, Sarawak lain suasananya dengan di Semenanjung. Jadi kita nak bincangkan. Masa saya tidak benar-benar kawan-kawan saya Kristen dalam kelas, hari-hari dia datang orang Lebanon dalam bahasa Aminnya dia kata, kalau dia nak ucapkan Sarawak bagi apa-apa, Islamlah kita Muhammad, apa khabar kamu hari ini Muhammad. Kalau dia nak balik dalam jumpa kita yang berpisah, orang Kristen akan berkata macam Allah Hanna umpamanya, nama-nama Allah Hanna, Allah Hanna. Orang Kristen suka Hanna. Kemudian nama Allah Islamnya Allah, anugerah Tuhan, pemberian Tuhan, pemberian Allah. Dia akan ucap kepada saya, Allah Maha Tuhan sama-sama. Itu ucapan orang Kristen. Baru naik dia naik. Saya nak kata apa? Takkan saya nak kata boleh naik sebut dengan sebut Allah. Kamu kena kata boleh Rabb, Ar-Rabb Maha Muhammad, ataupun Ilahu Maha Muhammad, ataupun orang Yahudi sebut Ilahi Maha Muhammad. Jamak dalam ilah orang Yahudi yang berada Ilahi daripada Allah bukan, Ilahi. Jadi dia orang kata Allah Maha Muhammad. Orang Kristen, Maronan Kristen yang kuat Kristen. Jadi saya bahkan sudah agak kata orang terbiasa, terpuruk dengan adat hidup dengan orang-orang Kristen di dalam selama 4 bulan. Justru saya tidaklah merasakan ketakutan yang luar biasa. Sebaliknya, saya nak kembali kertas kita ini kepada satu takhawul, iaitu satu keyakinan, ya, bahawa kita boleh mengatasi persoalan menggunakan perkataan Allah. Para hadirin dan hadirat yang Allah sekalian, polemik isu penggunaan kalimah Allah telah menyebabkan nama Malaysia sekali lagi muncul di persada media dunia sebagai sebuah negara yang bermasalah dalam keragaman hidup beragama, etnik dan budaya. Keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan akhbar haram menggunakan perkataan Allah pada 31 Desember 2009 menyebabkan berlakunya tindak balas dari beberapa kelompok masyarakat yang bimbang akan implikasi buruk yang mungkin berlaku dari keputusan tersebut. Fenomena ini menjadi lebih khusyuk apabila rakyat politik pemerintah kuno dengan sengaja mengambil kesempatan mensensasikan keputusan mahkamah dengan menyuarakan rasa terancam umat Islam dengan keputusan ini. Kekalutan dan ketegangan yang terjadi semacam sengaja disemarakkan oleh pemerintah. Secara halus rakyat dirangsang bertindak balas untuk melakukan demonstrasi bantahan besar-besaran di masing-masing di seluruh negara. Ternyata mereka gagal. Masih negara tak sampai 400, masih kampung laut tak sampai 300, dan sebuah masjid lagi saya lupa di mana pun juga tak mencicak 300. Di masa inilah PHMO dikabarkan sebagai pembela dan daerah PKH dan PAS dilabelkan sebagai penggadai yang Islam. Kesempatan negara